Arè manjârina binè'. Ko' buru sè dhâri kowe, ya, Mbak, manjâri binè'. Wela. Ah, aku asarangkam. Ustaz, dâ' napa santrè sampèyan, ghi? Oh, Fatayat. Oh, mon Fatayat, binè', iyâ, mon Fatayat. Iyâ, kok apa tè tao, iyâ. Gimana, ya? Alhamdulillah. Empèyan makè pènter nebbhu terbang, mon atokar lakèna jhâ' tebbhu. Iki wae tebbhu. Locot dheng-gendheng aja. Sanèka wae empèyan mon atokar bân lakèna kala terbang. Terbang nebbhu lakèna, ta' kok nebbhu terbang. Lakèna ngala' arè. Bocah anu lagi kena ke binèna, nah, ngarè, Pak. Ngarè rebbhâ, ro. Sambi maèlang pegghel, ro. Sabâ, Pak, ka sapèna. Kakak! Ghighiri, ro, sapè, ro. Tembang ghighir ka binèna. Jhâ' sapè, ro, siap dikorban, ro. Bahkan ini, mau ada korban manusia, kayak. Kan korban sapè bân embi'. Lah, pola, mon korban perasaan, kita. Iya. Sebut tadi korban. Korban perasaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Faqad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Talibul ilmi talibur rahmah. Talibul ilmi ruknul Islam. Yu'ta ajrahu ma'an nabiyyin." Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus Kiai Haji Khalil Syarqawi, sè ampon lastarè morok, malar moghâ èdhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Sè molja pangasuh Pondok Pesantren Darul Quran Lora Syihabuddin, èngghi, beserta segenap majelis keluarga. Sè molja para kiai sè rabu, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja ajunan Ketua Panitia Penyelenggara beserta segenap pengurus, ajunan sadhâjâ muallim, Sadhâjâ umana di Pondok Pesantren Dâlem ka'dinto tanpa terkecuali, ajunan sadhâjâ bapa', sadhâjâ ibu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni rahimakumullah. Dân kaulâ ta' panjang lebar, to the point. Polana mosèm ojhân. Kaulâ ghi' bhuru mengutip sebuah hadis. Kaulâ mangghi neng Mukhtarul Ahadits, halaman 92, cetakan Darul Ilmi Sorbhâjâ. Monyèna ghi' bhuru, "Talibul ilmi talibur rahmah." Para pencari ilmu itu adalah para pencari rahmat Allah. Talibul ilmi ruknul Islam. Para pencari ilmu itu adalah rukun atau tiang dalam Islam. "Wa yu'ta ajrahu ma'an nabiyyin." Para pencari ilmu itu diberikan pahalanya beserta para nabi. Amin. Dhâddhi ghânjhârânna diberikan para nabi. Pon. Ma' pas sampè' tèngghi panèka. Nah, nèka sè bahas berikutnya. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, orèng nyarè èlmo ka'dinto èkoca' orèng sè nyarè rahmat Allah. Allah pernah adhâbu dâ' ka Nabbhi Musa, "Eh Musa, ta'allamil khaira wa 'allimhun nas." Musa, ajhâr bâ'na, yâ, ka kabhâghusân, ajhârraghi ka orèng. Bâ'na ajhâr èlmo, ajhârraghi ka orèng. Nèka dhâbuna Allah dâ' ka Nabbhi Musa. Sènga', yâ Musa, jhâ' kaloppaèn bâ'na jârèya. Ajhâr èlmo bân ajhârraghi dâ' ka orèng laèn. Akadhi mangkèn nèka, pondhuk pesantren ka'dinto, lora, ustad, nèka para rabu, ampon ajhâr èlmo dâri pesantren. Sè lambâ' beliau nèka mondhuk, pas mangkèn èajhârraghi dâ' santrè, èajhârraghi dâ' ka morèd. Napa jhâminanna? "Fa inni munawwirun li mu'allimil ilmi wa muta'allimihi kuburahum hatta lam yastauhisyu." Engko' rè ghu'-lagghu' Musa ajhânjhi, orèng sè ngajhârin èlmo, orèng sè ajhâr èlmo, ghu'-lagghu' jârèya neng è kobhurrâ bân engko' ètèra'na kabbhi. Amin. Ètèra'na bân engko' kabbhi. Sampè' orèng jârèya tidak gelisah dalam kuburan. Sampè' orèng jârèya sampè' ta' bingung jâ' è dâlem kobhurân. Dhâddhi jhâminanna orèng penggiat pengetahuan, penggiat èlmo, bhâghus sè ngajhâr maupun sè ngajhi, jhâminanna kobhurrâ tèra'. Termasuk ajunan malem mangkèn. Termasuk ghulâ sè moro. Manjhâr ètarèma. Yâ kan, nèka sè kaparlo. Yâ tako' pas lobâr ro, kan. Sè tako' lobâr ponapa? Tako' pas kobong. Tako' pas di-budina padâ bân abu berterbangan tako' angin, haba'an mansura, yâ padâ lobâr. Capo' napa? Capo' kalakowan-kalakowan kajhubâ'ân. Karena bhâghus bisa ngosot jhubâ', jhubâ' jhughân mabhâtal ka bhâghus. Ngastètè. Nah, mangkana panjhennengngan mon bâdâ pangajiân, ta' osa apandheng sèra. Jhâ' mon kèyaè ghi' bhuru, ta' osa apandheng pasèra sè madâpa'. Ampon la niyat ngajhi. Niyaddhâ napa? Matoro' abâ' malè tèra' kobhurrâ. Nèka para rabu makè la bânnya' orèng mon padhâng ta' lebur kèya. Lepas padhâng. Mangkana nèka kan pas èpèsa lakè' binè' tako' padhâng. Jhân rèng Madhurâ mon pas ikhtilat, pas por-campor, pas padhâng, bârâ'â la. Musibah bânnè. Ètè' temmo jhâ' apèr. Mon parlo makè la tao, ma' ta' tao. Duh, saporana, tatagguk. Ini tatagguk, jadi tagguk, jadi. Mellè odi', kok. Bânnè tatagghung, ètagghung, lè odi'. Bânnè lampuna odi'. Wis. Dhâri ka'dinto mara rabu kaulâ bân panjhennengngan jangan sampai pernah bosan mencari ilmu, makè sampai abâ' nèka la towa. Mon masalah ngartè nèka tèngghâl, ta' osa bahas. Sè penting ngajhi. Èngghi kan? Orèng nèka mon la diulang-ulang, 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 pastè bâdâ sè cekka'. Pastè bâdâ sè cekka'. Kaulâ nè terus terang, kaulâ rèng Jember. Rèng Jatisari, Jenggawah, Jember, lahir di situ. Terus kemudian ketika kecil sampai kelas 6 di situ. Ghun nyamana Jember, kaulâ ta' tao ka wilayah Jember. Ta' tao nèng kaulâ. Kaulâ ka Kobân nèka lambâ' ghun èajhâk ka Capis. Ka kamma, Berberingin. Laèn ta' tao, jâ. Èngghi. Ma' pojhur kaulâ èberri' pangkat dhâddhi tokang okor jhâlân. Alèng, lèng, alèng, lèng. Dhi-budhi pas tao, orè dinna' Belet Baru. Kan, ya kan? Orè dinna' Kobâna, orè dinna' Berjambe, dinna' nga' nèka, nga' nèka. Buru tao. Masya Allah. Mangkèn nèka kaulâ cè' rajâna sokkorra, bânnya' bhângsa. Dhâddhi sampè' ka-man-kaman, jhâlân, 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 jhâlân. Mangkana siru, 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 bro. Èngghi. Jalanlah, berjalanlah, jalanlah. Kan gitu, ghi? Mangkana nèka mangkèn kaulâ ajhâlân, ajhâlân, ajhâlân. Mangkèn bânnya' bhângsa, bânnya' tarètan. Èka dâpa' ka kanto. Alhamdulillah. Wah, dengan media dakwah, nyaman. Lah, nèka kaulâ lem atè, lem atè. Ghellâ' non, ghellâ', saporan, saporan, saporan. Mon kèng sè èarep nèka morok hanya kepentingan duniawi, ta' cocok bân lessona. Ta' cocok bân lessona. Èngghi. Sekali lagi, ta' cocok bân lessona. Bân mon èangghep kepentingan duniawi, pèra' ghun kepentingan duniawi, ka'dinto kobong, kok lagghu' neng akhèrat pas ta' ollè napa sakalè. Tapè kaulâ sè ke depan, sè pandheng bân kaulâ, sè pas semangat, cè' semangat, ongko santa' semangat kaulâ. Ghi' terro tèra kobhur. Jhâ' mon bâ'-abâ'ân matè nèka keluarga, ana', nèka mungkin nangis bâktona bâ'-abâ' matè. Orèng molè dâri kobhur, molè kèya noro'na. Molè. Sè bahas laèn mon dâpa' ka roma, mon du'a bârâmpa nasè'. Dengan tahlil kèra-kèra bârâmpa dâggi'. Kan sering, kan? Hah? Dâggi' mon ko' sapè tadâ', arè dimma ngala' dimma, mellè adâ' emma, aotanga ka sapa, nanti iyâ la. Marè sanèka, bingung, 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 bingung. Marè sanèka selesai, marè to'-bento', bahas pon. Sabâ di lao' ron din sapa? Sabâ di dâjâ ron din sapa? Kan sanèka, kan? Di budi la temmo-temmo la can, pas ngoca', sertifikat bâdâ dimma? Ternyata sertifikat pas èaterraghi, èpamondhuk. Dâ'emma, BRI, BNI, BSI, pokokna B, B, B jârèya. Bank. Iyâ, lamon bagus, bro. Ghun sambâ' la ta' lem lulus asakola malolo. Ngaghâ' lulussa wisuda'a èpasakola polè. Èngghi kan? Dhinèng abâ' lem kobhurân sudah ndak bisa berbuat apa-apa. Nah, torè niyat nèka. Insyaallah mon nèka panèka, kaulâ bân sampèyan semangat. Iyâ, jhâ' rèng empèyan la ta' mondhuk, yâ. Makè mondhuk ka Berberingin, empèyan ta' kèra tarèma, jhâ'. Towa la. Mondhuk ka Nurul Qarnain, ta' kèra tarèma, jhâ'. Mondhuk ka kanto, lora pelengngen. Dhi' morèn, dhi' santrè, po-seppo ngampèyan. Makè ustad, ta'. Nokolè tokol kadhâ'. Ghighirè karanyam kadhâ'. Hah? Heeh. Aduh. Bâdâ compo' nèka pernah sèttong bâkto ghulâ andi' santrè. 2 taon mondhuk è compo'. Sè mamondhuk sèra? Binèna. Billahi. Binèna bân mattowana mamondhuk. Mara? Mara ca'na. Ghulâ sampè' ta' ètarèma mènta mondhuk. Kèng mangkèn ampon kalowar ampon. Guru dia itu, pegawai negeri. Mondhuk ka roma. Dâremma sè binè' rèya. Apa kèng la ta' èkendhâ'? Mondhuk ya. Mangkana orèng nèko la andi' keluarga mondhuk, sè jelas dhika pon molaè hèng. Pèkkèran hèng. Ampon la overload. Sallu la. Dhâddhi karena overload, dhâddhi ta' kèra konsentrasi, ampon. Empèyan nèka ta' ghun raghâna bâdâ kanto. Hah? Mon pèkkèrra kan bâdâ man-dimma. Ma' kompak empèyan ka kanto, jhâ' rèng bânnè ghun ngajhi malolo. Terro tao jhâ' Kè Musli kadhâ sapa. Ghun ngo YouTube malolo kan èngghi. Ala jawab èngghi. Jhâ' kok curiga. Nah, mangkana kaulâ berharap bahwa malem mangkèn nèka, Lora, Kiai sè ampon seppo, ampon seppo, sèdhâ pon nèka. Kiai seppo la sèdhâ. Pas terus kemudian keluarga besar kanto sè sèdhâ, pas keluarga sampèyan sè sèdhâ, kita juga bakal mati ya, kiai yang menyusul, terus kemudian para santri yang alumni yang sudah meninggal dunia, berharap kalabân pencarian ilmu sè bilân pernah èsarè, pas mangkèn ghi' ètèraè polè, sajân tèra' kobhurrâ. Amin. Sajân tèra' kobhurrâ. Amin ya rabbal alamin. Nèka kaulâ kalimat enga' nèka para rabu cè' kabhutona, polana kaulâ bân sampèyan nèka odi' nèng è dhunnya, nèng è kobâna nèka sakejjhâ'. Kèra-kèra omor 60, 70 mangkat la. Polè mangkènan nèka jân trapas. 50 bânnya' sè pondhut pon. Èngghi, kan? Wah, mon sè lambâ' omor 120, biyâ. Kaulâ pernah è Sampang, mènabi ta' kalèp Kè Abdus Somad, napa sampè' sè nyamana mimpin Fatihah, omor 120. Sehat kè mangkèn wafat. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka jân trapas. Ma' jân trapas, karena sè dhâ'âr kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, obat kabbhi. Congo' sampèyan obat ghânèka. Mayu temmo jhâ' obat. Dhâ'ârân, gitu, sa. Sè siap saji, kan, sa. Rata-rata pastè bâdâ koca', expired tanggal ini. Kadaluwarsa tanggal ini. Berarti mon bâdâ kadaluwarsa, ghuru èobat. Èobat. Pelengen-pelengen segini, obat. Pelengen-pelengen, obat. Ma' dhâddhi empèyan jhâ' makè ghulâ sanèka. Mon lambâ', adâ' tao obat. Napa lambâ'? Nèbâ. Kasèbu'ân. Bhender? Jabiloto. Bâgi nè paèro. Adâ' ta' patè rengngè', ta' patè nyemma'. Jhât paè. Kèng hat-sehat nè, ngèrèya narè nyeng-tanyeng. Makè la mappa' rowa, mappa', mappa' sè nèka raddhin pon. Èngghi, kan? Oh, mangkèn nèka raddhinna, apa obatan kèya. Dhâddhi bânnè ghun dhâ'ârânna èobat, makè raddhinna obatan kèya mangkèn. Bhender? Dhâ'ârân masih pokok nèng akolè' bâdâ infusa. Bisa, oh, skincare. Ah, jhâ' ma' kècca' dâ' iyâ bân, boh. Allah. Wis, nèka ghâllu, tegghu' nèka. Mat lè empèyan sajân, empèyan berarti mamondhuk pottrana, masakola pottrana, mangajhi pottrana, berarti harapannya ke depan adalah kèng terro tèra'a kobhur. Nah, ta' osa sè nèka, dâmma, Cong. Bân mondhuk ma' bit-abit, dâmma, Cong. Bân ma' sakola ma' ghi-tèngghi. Jhâ' Pak Tèngghi la bâdâ, Pak Camat la bâdâ, Pak Bupati bâdâ. Nèka nyamana orèng yang berpikiran tidak jauh ke depan. Tidak jauh ke depan, mèkkèrra ghun mangkènan. Dhâddhi mon orèng ghuru mèkkèrra jauh ke depan, mèkkèrra jauh ke depan bânnè nèng è dhunnya, nèng akhèrat. Karena rumah kita itu adalah rumah akhèrat. Dhunnya ta' nèng dâri nyamana dhunnya. Dhunnya ini sesuatu yang rendah. Mon èpajhubâ' polè, dhâni'. Apa dhani itu? Hina dina. Jadi dunia itu rendah. Mon èpajhubâ'ân polè, dhani, hina dina, hina dunya nèka. Èko jâ' èna, Kè. Udah remma kok saya bahas, lah. Intinya mayu ta' arapa. Di-budina urusan dunya nèka buru ka WC. Iyâ, nah, kena awat rowa. Hah? Enjâ'ân mon sè terro nyamana, makan nyaman, rekreasi ngakan polè, camping ngakan polè. Kan urusan WC, ro. Bener? Ngerok, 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 jâgâ tèdung, kè' tabuk, WC polè. Mangkana Sayyidina Ali adhâbu, "Mon sapa-apa sè nèng è pèkkèranna pèra' ghun urusan sè maso'a ka tabu', maka arghâna manossa jârèya padâ bân arghâna sè kalowar dâri tabu'." Ta' mon sè kalowar dâri tabu' sapè kennèng ghâbây buthok. Bukan dah. Mon dâri orèng kabuthokan. Roma apa? Nèng Roma kulâ santrè. Macet mondhon. Mak nesso. Heeh. Bâji ta' bâji? Enak dhunnya nè. Bhâdhân kaulâ bân empèyan nè kan bhâdhân dhunnya, lè. Bhâdhân Musleh, bhâdhân empèyan nè kan bhâdhân dhunnya. Ètemmo jhâ' bhâdhân dhunnya, enak nè, enak. Empèyan sè dina sè neng-ghândhângan coba apa sè nèka? Pamit. Sot-kosot, ro. Tanang apa nè? Terros, ro. Baca apa? Bekabit, bekabit, belanga, bhâtek, pahero, apa? Yo, tak mucelet, dong. Ènna napa bhunten? Kan Nabi Adam ghuru para rabu èsebbhut Adam. Anapa? Karena Nabi Adam ka'dinto khuliqa min adimil ardi. Ècèpta dâri kolè'en bhumè. Maka bârnana kolè' nèka persis bân kolè'en bhumè. Dhâddhi karna pajhât ècèpta dâri kolè'en bhumè. Dhâddhi mon bâdâ kolè' bârna celleng, ghuru èkaghâbây dâri tana celleng. Mon sè mèra èkaghâbây dâri tana mèra. È Bhângkalan kan bâdâ tana mèra. Tana celleng è roma bâdâ. Mon kolè'en ta' patè jelas. Enga' dhi' ghulâ nè kan ta' patè jelas. Ngoca' konèng ta' konèng, enga' dhi' Musleh. Ngoca' celleng ta' patè celleng, ngara dâri tana sengketa. Bânnè empèyan, Musleh. Yâ, mon saparapa adâ'. Ta' patè jelas, ro. Mangkana mon orèng ngandung, mon nèng è Madhurâ panèka, èngala'aghin bâdâ sèttong simbol ngangghuy nyèyor ghâddhing, nyèyor konèng, ro. Salamettè mon 7 bulân, pas ètolèsè, tolèsè Arab. Èngghi. Tolèsanna Arab ghâruwa ngangghuy ayat kadhi ponapa pamatorra. Pamatorra. Pamatorra Nabbhi Yusuf dâ' ka Nabbhi Yakub. "Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ghâruwa sè ètolès. Molaè padâ bân Nabbhi Yusuf tèngghi pangkat. Tèngghi pangkat nèka ollè pènta ta' arapa. Mon ghântheng padâ bân Nabbhi Yusuf, ella, ta' kèra. Mon ghun tèngghi pangkat, akhlakka padâ bân Nabbhi Yusuf, pènta. Mon ghântheng padâ bân Nabbhi Yusuf, jhâ' pènta, ta' kèra. Jadikan mukaku seperti Nabi Yusuf. Ya, akhirnya obah aja. Kèng mon orèng pas cinta, padâ bân cinta ka Nabi Yusuf, ta' kèra. Kèng mon pola mè' pong-ngampong ghânè sakonè', bisa pola. Bisa, ro. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sè parlo ètèro dâri para anbiya, auliya, sholihin, bânnè mowa. Napa? Akhlak. Sehingga Kanjeng Nabi èsebbhut, Akhlak tertinggi adalah Nabi. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhlak sè palèng tèro. Dhâddhi, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Dhâddhi, ka'dinto para rabu, contoh yang terbaik. Kenapa kok perlu dicontoh Nabi Muhammad? Nabi Muhammad ka'dinto kana khuluquhul Qur'an. Akhlakka Nabi Muhammad panèka Al-Qur'an. Nah, akhlakka mè' Nabi mowa, ta' bisa laèn bibit. Nabi Muhammad nèka orang Arab. Ghulâ bân sampèyan Ajam. Kan nyaman bâdâ ta' bhâghus, yâ. Ajam. Dhâddhi rèng Kobâna rèya, orèng Ajam. Nabi Muhammad orèng Arab. Dhâddhi loncong aro kandhâ, rèng Ajam pèpè'. Ta' bisa. Tapè, sè bâdâ tapè rèya. Tapi Allah tidak pernah melihat muka kita, tubuh kita, jasad kita. Allah semata-mata hanya melihat hati kita. Jika urusan hati, tidak ada beda Arab dan Ajam. Kamma jhâ' ghus-bhâghusân, saghânèka tumbuh paraddhuwân ka Allah Ta'ala. "Inna akramakum indallahi atqakum." Palèng moljâna dhibi'na kabbhi di sisi Allah adalah orèng sè palèng tako'na kabbhi ka Allah. Ta' mèlè rèng Arab, ta' mèlè di luar Arab, sapa sè tako' ka Allah, ghânèka sè tèngghi dârâjhâddhâ. Shallallahu ala Muhammad. Mandhâr tèngghi dârâjhâddhâ, yâ. Amin malolo ta' cokop. Patako' ka Allah. Ta' rèng tanè, ta' kèyaè, ta' ustad, ta' dhâghâng, kor jhân tako' ka Allah, tèpèlè bân Allah. Ghânèka sè tèngghi dârâjhât. Tèngghi dârâjhât mètorot Allah. Mon orèng tèngghi dârâjhât nèka belum tanto soghi, kè. Bhâi koca' mon soghi sukses, ghâllu, ghâllu. Sukses duniawi belum tentu sukses ukhrawi. Mangkana santrè kanto, alumni kanto, pas dhâggi'ân bâdâ sè dhâddhi camat, bâdâ sè dhâddhi pak tèngghi, bâdâ sè dhâddhi nèka, pas ngoca', "Alhamdulillah, sukses." Èkèra kan mon ta' dhâddhi camat bân pak tèngghi, pas ta' sukses. Ayo, jhâ' pot-malopot, yâ. Alhamdulillah, alumni sini sudah ada tiga yang sukses. Apa? Laèn apa ta' sukses? Polana ta' andi' pangkat. Sènga' kan. Polana bânnya' orèng yang tidak dikenal di bumi, tapi ternyata terkenal di langit. Ta' la ngètèng. Kam min majhulin fil ardi masyhurin fis sama. Sè sossa ka'dinto, kam min masyhurin fil ardi majhulin fis sama. Bânnya' orèng sè terkenal è bhumè, ternyata è langngè' ta' terkenal. Kan ghulâ ngètèk. Ongghu ngètèk atè ghulâ. Ghulâ nèka terkenal, ta' kan gara-gara YouTube ghulâ. Bânnè terkenal, bânnè terkenal kèng andi' pangkat è ajunanna Allah. YouTube, coba YouTube, rè. YouTube, YouTube sè cangga berpikir, coba. Gara-gara nèka, sè bâ' ghulâ dikenal è man-kamman. Èngghi, tapè ghulâ sè ngètèk, nèng è langngè', pas nyama ghulâ dâ' sakalè. Pas bâdâ rèng kobâna. Orèng tanè, rèng ta' andi', abâ' è langngè', pas terkenal, malaèkat kennal kabbhi. Makè ta' tao maso' YouTube. Kobâsana, yu. Pas è ajunanna Allah ghulâ lagghu' èpanggil kandhâ. Musleh pas cècèr. Jhâ' ngoca' amin, sara ghâllu, bâdâ. Nah. Duh, sanènga kanè-kanè ngètèk, kok ngètèk. Ta' patè nyaman pèkkèran. Tako' ta' parajuna. Tako' pas Nabi, pas ta' tao sakalè ka bâ'-abâ'. Duh, pokok ayu. Abdhina ommat ajunan. Masa' èko? Duh. Waduh, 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 waduh. Ngètèk, ngètèk, ngètèk. Mangkana Kè As'ad Syamsul Arifin dhimèn, yâ, Ma'. Pernah adhâbu nalèkana orèng rè amarhabanan, "Ya Nabi, salam alaika." Ghuru nèng dâlem atè, Pak, ghuru. "Nabi, akowaghi abdhina dhâddhi ommat ajunan." Kodhu bâdâ sè nèka-nèka, kok. Tako' ta'? Duh, dâ' remma. Ko' ngako, he, ta' yako, dâ' remma, duh. Ma' marèngès, yu. Ghulâ kancana empèyan. Sèra ghi, duh. Tapè ternyata pas bâdâ orèng jhâ' èdântè' bân Nabi Muhammad. Allah, pas èdântè'. Ya, ya, ya. Duh, kobâsana. Duh, molaè èdântè' bân Nabi Muhammad, ma' pas ta' salamet, Nyi. Jhâ' ketua panitia neng akhèrat Nabi Muhammad. Duh, ketua panitia Nabi Muhammad, ya. Mayu sabâghi. Nabi Muhammad sè adhâbu, "Ana awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'in." Engko' sè partama sè bisa nolongin bân èyèdini nolongin orèng. Apa ta' ketua panitia? "Ana sayyidu bani Adam, ana sayyidu waladi Adam, wala fakhr." Engko' ketowana manossa rè. Ma' ta' ketua panitia? Wala, wala. Ma' ta' masemma' ka Nabi. Bu, ambu la. Patobuk empèyan mon ma' masemma' ka orèng rassa ghellun. Ammo masemma' ka Nabi. Orèng rè bhusenan, Ka'. Ongghu bhusenan. Ongghuwân. Empèyan pas ngoca' semma' ka pejabat, ro. Coba bân arè entar, mon ta' buru tampèlè, Ka'. Buru pejabat, ro, Ka'. Ètemmo jhâ' empèyan ta' mènta mon. Empèyan semma' ka Kapolres. Polana semma' ka Kapolres, pas orèng èokoma kabbhi. Oh, padahal empèyan bânnè Kapolres. Polana semma', ro. Jhâ' ghâwât, jhâ' mon ghun semma' ka manossa. Paghâwât empèyan mon semma' ka Nabi Muhammad. Carana dâ' remma, pacè' cintana ro ka Nabi Muhammad. Nandhinana Nabi Muhammad paninggalannya semma'è napa? Qur'an bân èlmo. Maha semma'è nèka. Pabhâjâng empèyan, napa polè pajhât kanto, pondhuk pesantren napa nèka? Darul Qur'an, bukan nyaman bhâi. Darul Qur'an, jhâ' loromana Qur'an. Panèka berarti kan pondhuk panèka salah satunya menginginkan santri-santrinya dekat dengan Al-Qur'an. Kèng sènga' empèyan bahasa dekat Al-Qur'an nèka bânnè ma' masemma' èsabâ' è pèngghir katodhungan rowa. Nèka Qur'an èsabâ' è pèngghir katodhungan. Alhamdulillah, engko' la cè' semma'an ka Qur'an. Polana kèyaè adhâbu, pas, "Jâgâ'aghi ghi masjid ghi." Kok paè ajâgâ polana. Ajeng-manjeng è adâ'na masjid. Ajâgâ masjid iku. Yâ, pakon kèyaè jâgâ masjid. Ajâ jujur ghâllu. Pasemma' ghi ka Qur'an ghi, sabâ' bâ' yatim. Ècètèn katèdungan, la ta' bâca sakalè. Angoca', semma'. Apalah arti dekat tapi tidak bersambung? Apalah arti dekat bila mana tidak memanfaatkan dan dimanfaatkan? Apalah arti dekat dengan suami istri tapi dia tidak saling bersapa? Apalah arti suami istri yang selalu dekat tapi dia tidak saling memanfaatkan dan dimanfaatkan? Artinya apa? Mengisi satu sama lain. Di mana ada yang butuh, di situ ada yang akan mengisi. Apalah arti sering diberi tapi tidak pernah diperhatikan? Karena nilainya perhatian kadangkala lebih besar daripada pemberian. Aduh, madep kari ya. Kaulâ pidato nèka mon la dâpa' ghânèka, karena kaulâ yakin santrè nèka, morèd nèka la ta' kèra bhâghus mon ta' kèng dâri romana sè bhâghus. Masa nèka paghânthengngè pondhukka. Pamapanè ustadda, paalèmè ustad-ustadana, pawali'in kèyaè. Sanna molè santrèna èparosak bân rèng towana, lobâr. Lobâr, ta' lampet jâ' ollèna kèyaè, bro. Lobâr, karena na'-kana' èparjhâjhân ka Pa' Embun tèmbhâng ka kèyaèna. Jhârâng è pondhuk panèka. Pangoca', "Ambu, Cong," can eppan can pon. "Ten, ghulâ maghi dâ' remma ta' ambu." Jhârâng sè nga' nèka. Sè ta' èsoro ambu, maksa ambu santrè. Ghâmpang. Polana ta' èbâghi ambu bâghi ngoca', "Sè nèka bhâi, Pa', ta' wet-ruwet, empèyan sè mondhuk èko." Ghulâ sè nyarè kakan èko. Èkèra kan ghâmpang nyarè kakan, kan. Dhâddhi mangkana nèka, empèyan anapa ma' èberri' pangajiân bân rasia. Kaulâ bân empèyan nèka para rabu ma'nè sajân mendukung terhadap Pembelajaran sè bâdâ è pondhuk panèka. Adukung dâ' remma? Adukung dengan artian sampèyan makè la ta' noro'a ngajhârin, makè la ta' noro'a napa, pagghun sèttong napa? Noro' ngontrol. Dâ' nèka lho. Noro' aberri' semangat. Bânnè ya-nyayaè sampèyan. Berri' semangat. Mana, na'? Engko' ghun sè bhudhu, rè. Dina, lè ta' bhudhu ngapa, rè. Dina, lè ta' bhudhu ngambu. Ayo, na', makan. Ya. Neng-neng la. Esep. Padahal ghi' pidato lè berapa menit? Hah? Ih, ghi' ollè 35 menit la esep. Berarti sampèyan anu, berarti beberit dinna', iyâ. Beberit dinna'. Alhamdulillah. Ngara bâdâ ap-saap lèbât. Alhamdulillah. Hoso', ghi, kok. Iyâ, jhâ' so-hoso' ghâllu, tako' ngèdhâ. Alhamdulillah. Arè manjari na binè. Kok buru sè tèrè kok ya mbak manjari binè. Alhamdulillah. Ah, aku asaran kamu. Ustaz, dan apa santrè sampèyan, ghi? Oh, Fatayat. Oh, mon Fatayat, binè, iyâ, mon Fatayat. Iyâ, kok apa tè tao, iyâ. Gimana, iyâ? Alhamdulillah. Sampèyan makè pènter nebbu terbang, mon atokar lakèna jhâ' tebbhu. Iki wae tebbhu. Locot dheng-gendheng aja. Sanèka wae sampèyan mon atokar bân lakèna kala terbang. Terbang nebbu lakè, ta' kok nebbu terbang. Lakèna ngala' arè. Bocah anu lagi kena ke bini, nah, ngarè, Pak. Ngarè rebbhâ, ro. Sambi maèlang pegghel, ro. Sabâ', Pak, ka sapèna. Kakan! Ghighiri, ro, sapè, ro. Tèmbhâng ghighir ka binèna. Jhâ' sapè, ro, siap dikorban. Bahkan ini, mau ada korban manusia, ya. Kan korban sapè bân embi. Lah, pola, mon korban perasaan, kita, ya. Sèngko' dhâddhi korban. Korban perasaan. Dingin. Pencari ilmu mulai pangghi nga' manèka dahsyatnya mencari ilmu, maka kaulâ bân sampèyan ada langkah-langkah yang harus dilakukan ketika mencari ilmu. Sèttong, ini yakin. Orèng nyarè ilmu nèka, ilmu nèka kan bersè. Al-ilmu nurun. Wa nurullah la yu'ta li'asi. Ilmu nèka nur, cahaya Allah. Cahaya Allah itu tidak mungkin diberikan kepada orang yang bermaksiat. Bâdâ apa bersè. Syakautu ila Waki'in su'a hifdzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Saya curhat kepada guru saya, kata Imam Syafi'i, namanya Imam Waqi'. Su'a hifdzi, kepada hafalan saya yang buruk, sè ta' bhâghus. Tapè Imam Syafi'i ngoca' hafalan ta' bhâghus, 7 taon hafal Qur'an. Mon sampèyan bân kaulâ, bânnè ta' bhâghus, bucco'. Jhâ' Yasin alèng-lèng, lè. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Maka kemudian memberikan petunjuk guruku itu kepadaku, ila tarkil ma'asi, kepada meninggalkan maksiat. Artinya apa? Jangan terlalu maksiat. Banyak maksiat. Mon terro èlmo cekka'. Kong-langkong ngafallaghi Qur'an. Ngafallaghi Qur'an nèka, Qur'an nèka palèng ta' senneng ka orèng sè lebur amaksiat. Èlang, Pak. Apalan èlang. Ngapallaghi theng-mathettong, sala apal, muroja'ana èlang, Pak. Èlang. Mungkin ghulâ makè la towa nga' nèka, Muslim makè la towa nga' nèka. Ampon la kepala lima ghulâ nèka towa, la andi' kompoy. Salambâr nèka hafalan sakaca, ghulâ siap ngapallaghi. Kèng sè ngolangna ghulâ sè ta' siap. Dhâddhi ngapallaghi siap ghulâ. Yètes, mangkèn srèt. Hafal. Hafal ghulâ. Torè ta' napa. Siap ghulâ ghi. Salambâr dari atas ke bawah. Berapa ayat tuh? Surat apa saja, ghulâ siap. Kèng 2 arè, 3 arè, 4 arè, 5 arè, ghulâ ta' menjamin. Hafalan ghulâ sè cekka', ghuru, sè bâdâ èhafallaghi, ghuru, sè enga' pada malam itu, enga' polè, ta' menjamin. Kenapa? Maksiat. Sèttong sudah, pikiran ghulâ sudah mulai kendor. Dua, maksiat cè' bânnya'. Lah, mangkana orèng nèka menghafalkan itu harus fokus. Ketika fokus, dia jangan terlalu banyak keluar, karena ketika keluar ketemu bân maksiat tok. Ngene kan? Kecuali memang sering diulang-ulang, diulang-ulang, diulang-ulang. Bukan mengejar target. Karena sè bânnya' mengejar target. 2 tahun saya harus hafal. Kan mengejar target berarti. Kecuali tidak mengejar target, diulang-ulang, diulang-ulang. Sama persis sareng orèng kobâna maca Yasin, kan tidak mengejar target. Diulang, diulang, diulang. Maka orèng sè maca'an Yasin makè la ta' tao ka Arab, bacaan Arab makè la ta' tao. Ternyata mon bâdâ rèng maca Yasin noro' kabbhi. Berarti dia hafal. Kenapa bisa hafal? Karena dia ndak mengejar target. Dibaca, dibaca. Orèng nè mon maca diulang-ulang, diulang-ulang, cekka'. Rèng buta ghuru apa ra rabu sè asal ètonton, kan? Entara sholat berjamaah ka masjid. Jadi romana tonton, tonton, tonton. Lè 2 arè tonton. Ollè sataon, ghuru ta' hafal, ta' osa tonton. Dâpa', ana' serrèng èlèbâdhi. Dhâddhi, mon orèng napa bhâi serrèng èlèbâdhi, pastè hafal. Quran juga begitu. Coba empèyan maca Quran ta' niat ngapallaghi. Ta' niat ngapallaghi, kèng diulang-ulang. Marè hatam èulang polè, marè hatam èulang polè, marè hatam èulang polè. Sini ya kan? Èngghi. Rahil Murtahil. Terus hatam, terus, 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 terus. Ulang, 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 dia terus. Kan bâdâ orèng ngatammaghi Quran sini kan? Bânnè, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Wa tammat kalimatu rabbika." Bânnè sini kan? Marè sini, kau ghi' langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terus ini sampai waladdallin. Pakai terus lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Terus diulang, ulang, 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 ulang. Terus, walladzina yu'minuna. Terus? Terus? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kan ghânèka pas èangghep hatam. Karena napa? Bânnè pas è akhèr dâri Qul a'udzu birabbin nas karowa. Karena nganthang polè tako' sekka. Kan mon nga' nèka kan berarti la nganthang polè berarti. Mengawali lagi, sudah memulai lagi. Jadi kan, terus nga' ghânèka. Dhâddhi ngakhèrè, ghuru, bânnè ngakhèr neng An-Nas, tapè ngakhèrè dâri awal surah Al-Baqarah. Paham? Ah, begitu. Dhâddhi, polè ta' bhusen, èlèbâdhi terros, èlèbâdhi terros. Di-budina saarè 10 juz, saarè 10 juz, saarè 10 juz. Hatam polè terros polè. Karowa mon pas sampè' sabulân sampèyan hatam 10 kalè. Karena 3 arè hatam, 3 arè hatam, 3 arè hatam. Terros begitu. Nèka mon sampè' sataon sampèyan. È langghâr è kassa' ghuru bâdâ rèng maca Qur'an, èkèdhing bân sampèyan sala, ètemmo bân sampèyan. Karena la serrèng èlèbâdhi. Padâ bân sini, "Bapa, bapa, malè bâdhi serowa." Misalnya, karena serrèng èlèbâdhi. Nih, ngartè, ngartè, Mas. Padâ bân jhâlân, "Jhâ' rèng entar ka kobhân, malè bâdhi serowa." Adhu, awana dâpa' ka sorèn, wae. Ana hafal. Dhâddhi mon bâdâ orèng, "Dâri kamma empèyan dâri Madhurâ, ghulâ nyantar ka kobhurânna." Dâpa' ka kamma empèyan? Coba, coba mon bâdâ tolèsan, baca. Sorèn, bo, ma' dâpa' ka sorèn. Ana empèyan, karena empèyan segghut lèbât, ètemmo bân empèyan. Jârèya kèlè. Itu susah, pas bâdâ rèng awam entar ka Mekka. Pas posang, pas nelpon ka kèyaèna, "Kèyaè, ghulâ posang nèka, Kèyaè." Can kèyaèna, "Bâdâ kamma empèyan torè konèna bân ghulâ, bâdâ seddi'na tolèsan Arab nèka." Jâ' Mekka Arab kabbhi. Ebbis tolès Arab. Sok, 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 li-ghiliân tolès Arab. Kan mon nèng dinna' tako' kan sè nèddhâ Arab tolèsanna, napa ini sè nèddhâ. Karena makè apa tolèsan Arab kabbhi. È jeddhing Arab, Arab kabbhi. Jârèya jeddhing Arab. Pas bâdâ seddi'na tolèsan Arab, iyâ posang kèyaèna. Èsarèya dâ' emma rèya. Torè, torè, salaèn tolèsan Arab napa? Nèka bâdâ bis kèyaè. Wah, bis monon. Ngartè, ghi? Mangkana kèyaè ghuru mon la morok, enga' andi' hataman tafsir. Tafsir. Tambu sampè' la morok tafsir sampè' 20 taon. Yâ, temmo. Sudah sampai ayat berapa? Sampai, oh, baca langsung. Yâ, jhâlân sakonè lèbât. Yâ, padâna rowa, yu. Arowa. Yâ. Jhân abit, jhân ta' tacorok. Yâ, sakonè lèbât. Nah, mangkana, bismillah. Lar moghâ dhârbhâjângnga trè-santrè nèka, ghi. Santrè sè mondhuk ka'dinto dhârbhâjângnga. Amin. Pabudhuin orèngnga. Kè mon bhâjâng ajhârâ cekka', sakonè lèbât. Kaulâ andi' ghuru lambâ' neng Nurul Jadid, ngajhâr sejarah. Sejarah dunia. Pak Syukur mènabi ta' kalèro. Almarhum ampon. Mulia. Apa iyâ, Bu, almarhum? Yâ, kènco' lè seppo, apa masyarakat kita sèdhâ terros. Wes. Andi' kèta' to neggu' buku, yâ. Mari kita jalan-jalan ke Inggris. Si. Apa? Abu Dhabi, Pak. Inggris ini dulu dipimpin ini pada tahun ini, Pak. Arowa bânnè kèng wali, kèng apal. Arowa ma' apal. Abit ghâllu sè ngajhâr, tapè apal. Padâna ghulâ. Ghulâ nèka molaè ghi' neng Nurul Jadid ngajhâr napa? Ngajhâr sejarah kebudayaan Islam, SKI. Dâpa' ka mattowa, èpaneggu' SKI polè. Dhâddhi Abbasiyah, Umayyah, rata-rata ghulâ ghi' enga' ghi' cekka' kan. Siap kepemimpinan ini yang banyak-banyak sampai melakukan nèka, nèka, apal ghulâ. Bagaimana ketika Harun Ar-Rasyid, ketika pemimpinan ini, kepemimpinan ini, Abdurrahman Ad-Dakhil. Bagaimana ketika dulu di Spanyol, ghi' menjadi negara ini, Spanyol orang Islam ghi' punya siapa dulu? Apa ghi' bâdâ kan? Neng yotek ghi'. Makkè la bânnya' mèkkèr otang, ra. Ghi' cekka' ghi'. Anapa? Jhâ' abit sè ngajhâr. Abit. Dhâddhi padâ pidato nèka. Yâ, jhâ' la sakonè lèbât, sè. Karè atanya, "Acara napa mangkèn?" "Imtihan, Ki." Sambil lalu belajar, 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 sambil lalu mereview apa yang pernah saya sampaikan, sampaikan lagi. Sini, ya. Pamèyan ngoca', kenapa kadang ada diulang-ulang, Kiai, kok tidak harus berbeda-berbeda? Bapak kitab lo kan diulang-ulang, Kiai. Marè hatam èulang polè dâ' ghâto, mon roma ta' èrasanè. Apa-apaan ta' kaè. Bener? Èngghi. Mangkana, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhârbhâjâ ka pottrana sampèyan. Kèng jhâuwaghi dâri maksiat bân dhâ'ârân sè ta' saè. Siap? Jaga lingkungannya, jaga pergaulannya, karena pergaulan itu akan merusak ilmunya, akan merusak akhlaknya. Kabâlâ, kabâlâ. Gaul itu tidak harus bermaksiat. Koca'na gaul itu, gaul, ya pon gaulun din-daddin. Gaul itu, anak keren itu, pemuda itu, bisa keren, tidak harus bermaksiat lah. Bisa keren tak bermaksiat. Keren berprestasi gitu loh. Nom-ènoman mabuk keren. Kerrèng. Kerrèng kok lagghu' baru-baru, nah. Tak harus begitu, tapi keren berprestasi. Ya, mon masalah ka pemuda ghi' lebur sepeda motoran, biasa, dâ' ngodâ. Ya la, tor, sè penting ta' bâs-talambâs. Pas trek-trekan dari dia, bentor, kok, Pak. Wah, labu. Aro, ghi' ta' labu orèng la ngènjhâm. Kaulâ ghun nyodor, aro, bâlâ ngènjhâm. Apa polè, wah, labu polè. Bân rata-rata rèng towa nèka, mon ka ana', adâ' husnudzon. Rata-rata suudzon. Coba bâdâ kabhâr, "Wah, ana'na tabra'an." Langsung, Pak. Sè bâdâ è pèkkèranna bâdâ salamet. Matè. Padahal sè la dâpa' ka kassa' kok roko'an ana'. Dhâddhi mon ka ana' nèka, suudzon, Pak. Ghelleng sakonè', "Dhu, tako' bâdâ apa?" Kan èko, Pak. Adâ' bangun, "Eh, jhâ' ghun ghelleng." Adâ' rèng, Pak. Bârâmma, Bu? "Jhâ' ghun dâ' iyâ." Adâ'. Sè bâdâ rè, "Dhu, dârâmma iyâ mon Pak anu iyâ." Kan sampè' bâs-talambâs bân tadâpa' bân embu' mon na'-ana' ghelleng, lho. "Dhu, ango' ghulâ sè ghelleng." Iyâ, mon ta' ghelleng. Mon bapa'na bân embu'na sè ghelleng, sapa sè arapa dâ' ana'na? Dinah ta' osa bâs-talambâs. Dâr-bârâs dâ' iyâ bhâi. Jhâ' tè-ghântè ghellèngnga. Bâdâ polana ghellèng sara pas ngoca', "Dinah congkor bârâs bâ'na, bi' engko' ta' èghighirna sakalè." Apa ma' bâdâ nadhâr salbut dâ' iyâ? Bâdâ nadhâr ta' ghighirna ka ana', apa jhâ' ghighir, la. Empèyan makè na'-kana' yatim ollè ghighir ta' kèra nolaè. Ma' bâdâ yatim nolaè ka embu', kabâli. Mon ta' bâjâ ghighir. Ghulâ ta' adâ' ta' mèlè sèrè neng roma. Roma kan ta' bânnya' na'-kana' yatim. Ghulâ sè dâri santrè 2005 ghâruwa. Kan bânnya' orèng-orèng ta' andi', yatim terutama, yatim yatimah bânnya' è roma. È compo'. Mon ta' bâjâ ghighir bân ghulâ. Ma' bâdâ rèng nolaè, jhâ' ta' bâjâ. Mon ta' bâjâ sè nolaè. Ghulâ ètolaè dâggi' polana ghulâ ta' malaè. Makè kènè'-kènè' ghulâ bi' ghulâ. Solat. Dâ' mau solat kamu? Mau solat dâ'? Panèka bi' ghulâ. Karena itu pendidikan, itu bukan pengajaran, pendidikan mendidik. Kalau mendidik itu berarti urusan tingkah. Mon mengajarkan itu berarti urusan transfer ilmu. Sekarang itu yang banyak transfer ilmu, ngajarin ilmu, ta' ngajhâri tèngka. Di-budina pa' aka tèngka. Di-budina makè ghuruna èkamoso, makè ghuruna èlabân. Gara-gara napa? Karena sè bânnya' transfer ilmu. Sè èkaterro ghun pènter, bânnè bhendher. Sèngghâ mangkèn bânnya' rèng pènter kèng ta' bhendher. Ceremen, yo. Arè, rè-karèn pidato sè ghellâ' ghulâ ghu besok, yo. Ghulâ ghellâ' pidato besok, PGRI, guru-guru. Ghuru mangkèn ghulâ peddhi atè. Ta' peddhi jhâ' ghuru, ta' adâ' bhendher ghuru mangkèn. Yokom-yokom ana'na èlaporraghi ka polisi. Yokom-yokom ana'na èlaporraghi ka polisi. Mon ètoro', panganan sampèyan ètoro' bân ghuru ta' èjâgâ, mayu. Ta' pas korang ajhâr. Makè pan bân ghuru patè ghulâ. Sampèyan ta' kènè' kabhâr bâdâ embu' èpatè'è na'-kana'. Bhender? Èngghi, bâdâ parappa'na tèdung è rè-rè. Ghulâ onèng èonjhâng ka Surèn. Insyaallah YouTube ghi' bâdâ. Ghulâ ghu kèyaèna nèng adhâbu sapanèka. Sampè' kèyaè Surèn pangasona. Sampè' makalowar rekaman bahwa terjadi ketika ibunya sedang tidur, digorok lehernya oleh anaknya sendiri. Anapa? Mènta pèssè kabelliyân narkoba ta' èberri'. Anèka mon pas ètoro' para rabu dârem mayu. Sala perrèna ka pa'-kapa' bân embu'na. Mara nyaot. Cengneng. Ghulâ matekkes kan, tone. Anapa? Lora polana jhâ' ngodâ, Pak. Èngghi, pangason jhâ' ngodâ, kita rajin, jhâ'. Oh, akhir ghighiri malolo, nèngghi. Cè' nè, sèr kok. Pas jhân ta' èjhâb sèr ajiyâ. Mon lè bung-tebbung malolo bân wali murid. Ma' mèkkèrna rajhi mon lè bung-tebbung malolo. Èlang makè napsona. Iyâ, I love you. Jhâ' rèng-pèrèngngaghi ra, mènabi ghir-ghighir wali santri ra. La papa ambu sakalè. Mon bângal panjhennengngan. Yâ mon jhân tadâ' morèd empon, ah. Mon ghulâ terapas è roma. Anu sakonè' jhulana. Ambu, Bu, ambu, Bu, ambu. Ngala' anu pertentangan, Bu. Sampèyan nèka nyacrèt sampèyan. Ma' bâdâ rèng kadhâng ngamittaghi pottrana ghuru è compo'. Ngamittaghi sanapa? Sabulân. Oh, saè, anu, ngala' sorat boyong, langsung mabuk. Ngamittaghi sabulân. Wah, tako', Pak. Bhunten, yâ, bhunten. Bhunten ghulâ. Napa maghi ambu jhân dhemmang ka ghulâ. Lè sakonè' bâlânjhâ ghulâ. Ta' iyâ. Nganyè. Jhâ' ghulâ bânnè ghun ghuruna, ghulâ rèng towana. Bukan ghulâ termasuk kan rèng towana, jhâ' ghulâ sadhâjâ. Kan èngghi kan? Èngghi bi' ghulâ diajarkan. Dhâddhi mon bapa'na paghi' ngamittaghi terro. Molè sabulân nèko. Apa? Bânnè molè ambu. Ora bâlâ kok, Bi. Apa mon ètoron wali santri rèya? Apa ètongko' maghi makaè? Adâ' peraturan pesantren, adâ'. Terutama sè aromasa rèng dâlem semma' ka kèyaè. Jhâ' sakejjhâ' amit, jhâ' sakejjhâ' amit. Ta' katemmo bân kèyaè nelpon. Anu, èamittaghi. Can atè. Arè sapa kèyaèna? Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Ghulâ bhântangan nèka polana kanto pesantren. Yang jelas diikat oleh aturan-aturan. Mangkana sampèyan ta' langkong, nyuwun sapora. Kodhu pakowat, kodhu padisiplin, malè ana'na ollè èlmo sè manfaat barokah. Ampon sajjhâm. Ta' èkarassa, kan? Ta' èkarassa, jhâ' ghun ngèdingngaghi. Sabbhân ta' ya nyut-nyut nèka. Dâremma, pabessa. Mara, bi' ghulâ, ghulâ terrosa kor sampèyan enga'. Dâ' remma can manfaatta orèng nyarè èlmo ghellâ', Bu. Dâ' remma. Mara jâwâb, engko' terrosa mon tao. Dâ' remma? Adâ' remma. Apa, San? Arè iyâ, jhâ' rèng sè ngabânta molaè ghellâ' iyâ la ta' enga' ghi' la soro tambâi, bâ. Kowe kèra kan ludruk apa kowe? Amun ludruk sampè' ghu-lagghu. Arè pidato. Dhu saè makè kowa. Ya, mon ba'an, mon, aduh, ya Allah. Bocce, bâ. Dengar-dengar. Mon saè, wah, ta' ollè toron. Atau kalessona sè è attas. Kaulâ nambâ'âna sakonè', empèyan mon marè sholat, èngghi? Mon lastarè sholat. Ya, mara. Èdingngaghi. Mon ta' enga' rèya, mayu molè, yu. Bâji, Bapak. Mara èdingngaghi. Empèyan mon marè sholat, èngghi? Empèyan sanèka. Ta' osa bhâsa Arab, ta' osa bhâsa apa jâ. Empèyan tako' ta' hafal. Jâ' ya pidato ko' ghi' ta' molè ta' hafal. Hah? Empèyan maos niyat tawassul dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sanèka empèyan. Mon marè bhâjâng, marè wiritan-wiritan sè laèn, pas ngoca', Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Palèng sakonè' tello'. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabbhi nèka, Pak, adhâbu sanèka, "Sapa bhâi orèng sè ngolok salam ka engko', maka è bâkto jârèya tang erroh èpabâli polè ka tang bhâdhân, sampè' engko' bisa ajâwâb salam orèng jârèya." Empèyan nga' ghânèka berarti ngolok salam. Berarti mon ngolok salam empèyan berarti empèyan èjâwâb salam bân Nabbhi. Kan berarti la dhâp-adhâbhân berarti. Paham? Jadi gini kan, ini ca' Madhurâna. Mon ca' Arab sanèka hadis ini. "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihis salam." Nèka bhâsa Arab. Ca' Madhurâna sè ghi' buru-buru. Sapa bhâi sè ngolok salam ka engko', maka bâkto jârèya tang erroh èpabâli polè ka tang bhâdhân, sampè' engko' bisa ajâwâb salam ka orèng jârèya. Berarti pon dhâp-adhâbhân bân Nabbhi, kan? Biar pas mator sanèka. Nabbhi, ca' Madhurâ, Nabbhi, sambhungngaghi du'a ka Allah. Abdhina, keluarga abdhina, na'-ana' abdhina, samoghâ dhâddhi orèng sè parajju ka Allah, samoghâ parajju ka ajunan. Nabbhi, terrossaghi, Pak, apa sè mènta? Abdhina andi' ana' mondhuk, terrossaghi, Pak. Samoghâ èlmona dhâddhi èlmo manfaat barokah, bettha bâdâ è pondhuk, perna bâdâ è pondhuk, ta' cangkolang ka ghuruna, sebbhut sanèka. Terros mèn lèma bâkto ghânèka. Buktèyaghi, ghi, ta' bâdâ perubahan tèngkana ana'na empèyan. Sè asal sè cè' mellèr, aobâ ghânèka sakonè'. Ngartè, empèyan? Empèyan mon andi' masalah, masalah napa bhâi? Carana nga' ghânèka. Lagi, Nabbhi, sambhungngaghi du'a ka Allah. Kèng jhâ' ghânèka jhâ' kaloppaè ghâllu. Pertama, samoghâ abdhina, na'-ana' abdhina, keluarga abdhina dhâddhi orèng parajju ka Allah bân parajju ka ajunan. Nabbhi, abdhina samangkèn andi' masalah saka'dinto, saka'dinto. Sambhungngaghi dâ' ka Allah. Kabâlâ kabbhi, sambhungngaghi ka Allah. Samoghâ abdhina èparèngè jhâlân kalowar. Kadhâng ta' èotang, Pak. Bu, ta' èotang. Marè, marè. Osto, marè empèyan adu'a kali, kadhâng ta' èotang. Marè, marè. Ollè kamma empèyan Kè Musleh ghânèka cara? Bâ, hadis ghânèka sè ghi' buru. "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihis salam." Sapa bhâi sè ngolok salam ka engko', maka tang erroh èpabâli polè. Sè èpabâli polè, bi' engko' sampè' ajâwâb salam. Berarti kan dhâp-adhâbhân. Kalimat kan dhâp-adhâbhân. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Tello kalè. Empèyan nèko bhâdhânna, Pak, Bu, sè jhâu bân Nabbhi, tapè mon rohanina semma' bân Nabbhi empèyan. Ghun bhâdhânna, Pak, sè jhâu bân Nabbhi, Madinah bân kobâna. Usaha 33 juta, mon secara bhâdhân cabis. Kèng mon rohani, empèyan bisa cabis ka Nabbhi, bân bâkto. Bân bâkto, ta' rowan pegghâ' kaulâ bân sampèyan bhâreng Nabbhi. Kèng kaulâ bân sampèyan kadhâng-kadhâng tidak memanfaatkan itu, gitu loh. Jhâreng kaulâ bân sampèyan atawassul ka para wali lebbi, sapa polè ka Nabbhi Muhammad. Bhender. Acabis sampèyan ka Berberingin. Cabis ka astana Kè Omar. Acabis ka astana Kè Khotim Omar. Paham, kan? Marè, marè, parnyo'onan, parnyo'onan, paham, kan, ada, Bu? Kèyaè. Sambung du'a ka Allah. Ghânèka bisa. Apa polè ka Nabbhi Muhammad? Nabbhi Muhammad. Onèng dâlem ayat, "Wa la tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Jhâ' nyangka ongghu bân orèng sè matè è jhâlân Allah rowa matè, arowa odi' èberri' rejhekkè bân Allah di sisi Allah. Mon orèng sèdhâ è jhâlân Allah nèka odi', apa polè nabbhina, ka? Bhender? Nèka nyamana qiyas aulawi. Mon orèng sè sèdhâ è jhâlân Allah, sudah jangan dianggap itu mati. Mereka itu hidup di sisi Allah. Hidup, hidup. Ahya, hidup. Bukan amwat. Bukan. Mon orèng nga' ghânèka, sapertu ka Allah sudah dianggap hidup. Dan hidup yang menyatakan itu Allah. Apa polè Nabi Muhammad? Tapi ini paham kita loh. Paham sebelah ndak mungkin mau. Gitu loh. Ini paham kita yang bermanhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Perbedaan pendapat itu biasa. Pendapat, mon ghulâ yakin. Jhâ' ghulâ buktèyaghi, mon ta' buktèyaghi itu apa? Jhâ' sampè' bâdâ dhâbu nèka. Bâdâ dhâbu nèka nèng sèttong keterangan. Parcajâ èngghi ta' parcajâ èngghi. Sè pentèng ghulâ marè, ponapa nyamana? Marè, ponapa? Maca'aghi, yâ. Bâdâ ulama sè adhâbu nganèka, "Man waqafa ala qabri insan," sapa orèng sè neng-enneng adzikir nèng è seddhi'na kobhurrâ sèttong orèng, wa qara'a, bân pas maca nèka, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Pas maca ghânèka, pas ètoro'è, "Ya Hayyu Ya Qayyum." Dâremma? Tambâi, "Ya Hayyu Ya Qayyum." Marè "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," pas tambâi, "Ya Hayyu Ya Qayyum." Padâ, Bu. "Fa inna ruha dzalikal mayyit tahduru bi idnillahi ta'ala." Oh, erroh mayyit ghânèka langsung hadir. Ka orèng sè maca ghânèka, hadir langsung. Insya Allah dengan izin Allah. Kètab Safinatul Fawaid wad Durar, Sahifah 24. Parcajâ iyâ ta' parcajâ iyâ. Pentèng ghulâ marè maca'aghi. Ngartè? Demikian entara ka Astapa bân Embu'. Marè tahlil, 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 adu'a, Pak. Marè adu'a, baca sè ghellâ'. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Pas baca, "Ya Hayyu Ya Qayyum." Pasti, dengan izin Allah, erroh yang wafat itu akan hadir. Sampèyan akan merasakan kehadiran beliau. Mon sampèyan cè' kerongkepan bân kembung. Ini kan macam yang kita tahu nih kan. Allah. Cè' lebur ini san bâdâ keterangan ngan nèka. Nèka bagi orang yang percaya, kalau percaya jangan. Pangoca', "Jhâ' ko' ta' maca, ko' wah tako' jâgâp." Bânnè wah jurung gudhâk, ya. Ta' èdingngaghi. Nèka adalah urusan hissiyah, rasa, kehadirannya dirasakan. Kobâsa sadhâjâ. Bâlâ sampèyan ngèdhing nèkana, ngèdhing nèkana, merasakan bagaimana. Pokokna, la buktèyaghi bhâjâ ka caca. Nah, akan mangkat dhibi'. Marè lèntar ka kobhurân. Insyaallah kita maca la buru kadhâng. Ya, sajâ sèwan napa? Sampèyan mon acabis ka astana orèng wali, kan nèka kan? Biar merasakan bagaimana indahnya padâ bâdâ-padâna acabis. Kan nèka kan? Jhâ' kadhâng mon orèng khusyuk sampè' brebes bilâ itu merasakan kehadiran, loh, ya. Kan nèka kan? Ènga' ghellâ' Kè Khalil Syarqawi, sholawat, sholawat, pas sampèyan sampè' nangès. Kan merasakan kehadiran. Bânnè nangès, ya tao mon ènga' ngènga' ka otang. Nangès, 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 pas ngoca', "Dâ' remma sè molè, wa, tang binè la pegghel ngaro." Tao, dâ' iyâ. Bânnè merasakan kehadiran, bi. Merasakan gigiran, ya. Ya, ngerti, ghi? Pon, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.